Dalrok ang tabuk girja thang tongo ini char ke presbyterian motha tikran para ang tabuk girja thang tongo amo kanchin para rogo sogna kaspa tini ang bike tilia cycle thokring manbagai tabuk main road malanya harga pis soling nai ang tak thang tongo sin makaran gang salong ya kho ini kemanjang na nakya manjaka Dalrok sokanya kasukan girjano tai satu tong nung nai ang tini truk sehimi matong suo lang suka cycle thokrai damba rijak man bagai te ani lama bhanya hamya ubo kachini quarter tabung girjanok yang dige yang chin bandol phai tongo yang te hamnai amo ke chini chonghor quarter chonghor kongmani amo ke chini girjanok phai bisingo kisa nalene habai jeng corona angmani bagai borok kom no attend ungoro tei doga rok chung phiyogya hanya bisi bangyawi khayo sarapsa rok khayo kaitono lobo tabo khe girja paimani yagulo girja pai noklang khalai mani.